đầu tiên mà ta có nhau, em sẽ là cô dâu của anh. Hẹn ước trước Chúa yêu mình anh suốt đời, làm sáng danh Cha trên trời. Ngày hôm nay bước trên con đường hạnh phúc, mình cầm tay qua bao tháng ngày, cùng anh xây đắp nên yêu thương, cùng em đi tới cuối con đường, và sẽ giữ mãi trong tim mình ngày ta sánh đôi. Điều anh luôn thầm mơ mỗi đêm, phút giây làm người chồng yêu em. Một mái ấm gia đình đôi ta, cùng em sẻ chia buồn vui. Ngày đầu tiên mà ta có nhau, em sẽ là cô dâu của anh. Hẹn ước trước Chúa yêu mình anh suốt đời, làm sáng danh Cha trên trời. Ngày hôm nay bước trên con đường hạnh phúc. Boh anŭn jing kơna Ơi Adai. Ơi Mơseng. Boh ta sang anŏ jing kơna Ơi Adai. Ơi Mơseng. Boh mơ̆n jing kơna Ơi Adai, Ơi Mơseng. Mai Jơngan. Boh mơ̆n jing kơna Ơi Adai. Gah Ƀôn Ñiêm, wai lăng gah sang Ơi Adai, gah Gia Lai dih. Kâo thâo Ơi Adai, tơm ñe. Kâo boh mơ̆n, abih bang, thời gian chi hội, kơ brơi kơ ta. Kâo boh mơ̆n, abih bang, ia, kơ pơ plơi. Kơ tŏng, pơ plơi. Amăng mơ̆ dih. Kâo boh mơ̆n, abih bang, kơ tơlơi tui ta, kơ ta pit, kơ anai, kâo boh mơ̆n, kơ pul, kơ tŏh, kơ pul kơ kông rô. Tui yua kơ ta, boh kông ta pit, kơ anai. Yua anŭn lý do, hmâo dua čô kơmdra, ñu kâo. Tơm đi tê, hmâo tơm dua ñu. Hlăk kơmơi nao, adoh sem. Ƀing ta hơ̆k mơak hơbĭt kơ sang anŏ, wơ̆t ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta, hăng tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai mrô sa. Ƀing ta adoh jơlan sa, jơlan dua. Ƀing ta mơ̆ng tơdron rô. Mơ̆ng anŭn ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta adoh tŏ tui dơ̆ng jơlan klâo hăng jơlan pă. Ƀing ta adoh hăng tơlơi pơang mơ̆ng ƀing ta bơni Ơi Adai. huĭ pŭ kơ Yang Krist, brơi kơ ƀing gih gưt bĕ kơ tơdruă. Ơ ƀing jing bơnai, gưt bĕ kơ rơkơi ƀing gih, kar hăng gưt Khua Yang. Yua kơ rơkơi jing akŏ kơ bơnai, kar hăng Yang Krist jing akŏ kơ phung sang Ơi Adai. Phung sang Ơi Adai jing drơi jăn Ñu, laih anŭn Ñu jing Pô pơklaih kơ phung sang Ơi Adai. Kar hăng phung sang Ơi Adai gưt kơ Yang Krist, kar kaĭ mơ̆n ƀing bơnai khŏm gưt kơ rơkơi ñu amăng djŏp mơta tơlơi. Ơ ƀing jing rơkơi, khăp bĕ kơ bơnai ƀing gih, kar hăng Yang Krist hmâo khăp laih kơ phung sang Ơi Adai, laih anŭn pơsăn drơi jăn Ñu pô yua kơ phung sang Ơi Adai. Kiăng pơrơgoh phung sang Ơi Adai, giŏng kơ Ñu pơrơgoh laih kơ gơ̆ hăng ia, laih anŭn hăng boh pơhiăp Ñu. Kiăng pơrơđah ƀơi anăp Ñu sa phung sang Ơi Adai guh kơang, ƀu hmâo anih grĭ, ƀu hmâo anih kơčŭn, ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget kar hăng anŭn ôh, kiăng kơ dưi jing rơgoh hiam laih anŭn klă tum. Ăt tui anŭn mơ̆n, rơkơi khŏm khăp kơ bơnai ñu kar hăng ñu khăp kơ drơi jăn ñu pô. Hlơi pô khăp kơ bơnai ñu jing khăp kơ ñu pô yơh. Yua kơ ƀu hmâo hlơi pô pơrơmut kơ drơi jăn ñu pô ôh, samơ̆ ñu čem rong laih anŭn khăp kơ gơ̆ kar hăng Yang Krist wai lăng phung sang Ơi Adai. Yua kơ ƀing ta jing khul črăn amăng drơi jăn Ñu, kar hăng hră Ơi Adai pơhiăp laĭ: Kơlih yua kơ tơlơi anŭn yơh rơkơi či klah hĭ mơ̆ng amĭ ama ñu, laih anŭn gŏp hăng bơnai ñu, laih anŭn dua gơñu jing hĭ ha sa yơh. Anai jing tơlơi yom hơgŏm prŏng kâo kiăng laĭ nao kơ Yang Krist hăng phung sang Ơi Adai. Tui anŭn rĭm čô ƀing gih khŏm khăp kơ bơnai ñu kar hăng ñu khăp kơ ñu pô, laih anŭn bơnai khŏm pơpŭ kơ rơkơi ñu. Rơkâo ƀing ta hơdơr. Yua kơ tơlơi huĭ pơpŭ kơ Yang Krist, brơi ƀing gih gưt bĕ kơ tơdruă. Yua kơ tơlơi huĭ pơpŭ kơ Yang Krist, brơi ƀing gih gưt bĕ kơ tơdruă. Êphêsô črăn 5, jơlan 21. Mông anai ƀing ta prăp met pran jua tơlơi mĭn ƀing ta, čơkă hmư̆ boh hiăp Ơi Adai mă tŭ. Rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai, Ama Kuñ Ti Knưl, pha boh hiăp Ơi Adai kơ dua čô dăm dra hăng phung sang Ơi Adai. Blung hlâo, yua kơ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai, jing Ama pô phŭn tơlơi khăp, pô tăt gai rĭm čô ƀing ta, amăng dua plơi sang Ơi Adai, plơi Păng Yôk, hăng sang Ơi Adai Pơtông, truh mơ̆ng anai kơ dua. Kâo bơni kơ ding kơna Ơi Adai, khua pơtô Ơi Mơseng, wơ̆t kơ Yang Mơseng, jing pô ngă brơi phet pơkŏl brơi kơ dua čô dăm dra, ăt pơgop ƀing ta ƀơi anai. Ăt kâo bơni kơ mơ̆n kơ ding kơna Ơi Adai, khua pơtô Ama Klei An, lăng hmâo pơlăng dră, ƀing ta ƀuh tơlơi pơpă ƀơi anai. Kâo bơni kơ abih bang ƀing ngă bruă sang Ơi Adai plơi Tŏng hăng sang Ơi Adai plơi Mơ̆ng Yôk, wơ̆t kơ sang Ơi Adai plơi Breng. Ƀơi anai ƀing ta ƀuh tơlơi pơpă, dưi ƀuh dua čô dăm dra, hlâo či dŏng sang mă phrâo, kiăng kơ rơgoh hiam djŏp tui Ơi Adai čang. Nao pơ anai, ƀing ta ƀuh tơlơi pơpă, sa wơ̆t dơ̆ng, rơkâo kơ anăn Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Yang Bơngăt. Kơkuh brơi tơlơi bơni hiam kơ sang Ơi Adai plơi Tŏng hăng sang Ơi Adai plơi Mơ̆ng Yôk, kơnang kơ dua čô dăm dra anai, kiăng mă Ơi Adai pha ƀing gih mơ̆ng anai. Tơlơi bơni hiam, tơlơi rơnŭk rơnua, Ơi Adai pha ƀing gih hmâo tơlơi nŏk mơak rơbeh ƀai jum ding kơna Ơi Adai, kơ jum ding kơna jĕ, ƀing ta bơni Ơi Adai. Mông anai ƀing ta kiăng hrăm hơbĭt amăng tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Tui amăng hră Êphêsô, črăn 5, jơlan 21 truh kơ 33. Samơ̆ jơlan phŭn ñu amăng jơlan 21, kâo đŏk ƀing ta, amăng jơlan anŭn. Ñu laĭ yua kơ tơlơi huĭ pơpŭ kơ Yang Krist, brơi kơ ƀing gih gưt bĕ kơ tơdruă. Hmâo sa čô mơnuih ñu nao pơ kâo. Ñu ơ Ama Kuñ. Tơlơi hơget? Tơlơi hơget? Ñu laĭ kâo anai, kâo rơngot čăk. Kâo rơngot čăk. Ñu laĭ mơ̆ng dua mơi sang anŏ kâo pơdŏ. Ama ñu yơh. Mơ̆ng dua sang anŏ kâo pơdŏ, truh mơ̆ng anai mơi hmâo ană kâo. Mơi hmâo čô, čô ăt hơrai. Tơlơi anai hơget anai? Laĭ kâo rơngot čăk, laĭ rĭm mơ̆ng kâo pơsŭk pĭt, kâo rơngot kơ sang mơi ama ñu. Anai kâo tơña ih. Tơlơi hơget? Ñu laĭ sang mơi mơ̆ng dua pơdŏ truh kơ hmâo čô hơrai anai. Ka čô kâo nao pơčŏk. Tơña anai ƀă. Ơi anai, mơ̆ng pơdŏ truh kơ hmâo čô hơrai, ka čô nao pơčŏk. Nao kơ Yuan. Ñu laĭ sa. Ñu laĭ kâo. Mơi hơrai biă lu ăl. Čăp, čăp, čăp biă. Samơ̆ kơ laĭ sang, pap ñe, kơ laĭ sang lĕ. Păng git biă hơrai ta păng. Ơ, ñu pap, mă pĭn, kâo laĭ hơget. Ñu laĭ hmai ƀĭ, dah kâo lui ñu. Ñu ña rất là kâo, rất là nghiệp, tui hmai ƀĭ, dah kâo ña. Mrô sa, kâo nao git kâo nao čăp đôč. Mrô dua, kâo nao git biă hăng sang anŏ đôč. Mă đeh kâo anai. Kâo tơña anai. Ơ anai, hơget? Tơlơi kơ ih anai, lĕ Yêsu ih, amĭ ama Yêsu anŭn pô ih. Ñu laĭ pô, pô, ai ih. Anai jing tơlơi ră ruai, ta klâo, yơh ƀĭ. Ta klâo, ta năng samơ̆ ta hmâo mơ̆n, hrup mơ̆ng anŭn. Akŏ ƀing ta, hơget akŏ ƀing ta mơ̆ng anai. Sang anŏ hmâo tơlơi mơyun hiam. Tơdah ƀing ta, ñu laĭ huĭ pơpŭ kơ Krist, brơi kơ, yua kơ tơlơi huĭ pơpŭ kơ Krist, brơi kơ ƀing gih gưt bĕ tơdruă ƀing gih. Mơ̆n čơbiăt. Mơnăp Yang Ơi Adai, laih anŭn ƀơi anăp phung đaŏ. Ƀơi anăp kơnung djuai kơ gah kơ hmư̆ kơ lăng anai. Djơ̆ mơ̆ ih pơkŏn hăng pran jua hơ̆k mơak mă puih khĭn jing bơnai ih. Dua abih gưt hiăp Ơi Adai pơtă. Dŏ hơdip hrŏm hrŏm tơdruă hiam pă pă mă Ơi Adai djơ̆ mơ̆n. Ih ƀuăn wơ̆t tah hrơi anai mơak, ƀôdah rơngot. Drŏng ƀôdah rin, sah pral ƀôdah drŏng ruă. Ih ăt dŏ khăp kơ bơnai ih yơh. Juh lum, gum djru wai lăng bơnai ih, ih bĕ đuaĭ abih bang tơlơi plư truh ih, ih khŏm dŏ hơdip hnŏm hnŏm tơdruă, tơl abih tơlơi hơdip yơh mơ̆n. Rơkâo Ơi Adai djru ih. Ơ amôn Puih Kim. Ƀơi anăp Yang Ơi Adai, laih anŭn ƀơi anăp phung đaŏ, wơ̆t kơnung djuai, dua gah kâo hmư̆ lăng anai. Ih tŭ ư hăng pran jua hơ̆k mơak, tŭ jum čăm biêt jing rơkơi ih, yơh mơ̆n. Ih ƀuăn gưt hiăp Yang Bơngăt Hiam pơtă, kiăng hmâo sang anŏ hiam klă, wơ̆t dah hmâo tơlơi mơak, tơlơi rơngot, drŏng wơ̆t hơrin, sa klâo dua tơm ruă, ih ăt dŏ khăp kơ rơkơi ih yơh mơ̆n. Laih anŭn ih ăt juh lum, gum djru, wai lăng rơkơi ih, laih anŭn sa pran jua dŏ hơdip hnŏm hnŏm tơdruă, tơl abih tơlơi hơdip ih yơh mơ̆n. Rơkâo Ơi Adai djru ih, čơ̆ tơlơi hơdip hlŏng. Kiăng pơsĭt hiăp tơlơi ih ƀuăn. Ih hmâo tơlơi hơget mơ̆n? Anai tơlơi gih mŭt kŏ, dah brơi gih tơlơi khăp. Anai dua gih pơsĭt hiăp tơlơi gih ƀuăn gih khăp. Hơget hmâo kơnang sĭt gih ƀuăn. Anai dua boh jên. Jên anai hăng mah. Kiăng mơ̆ thâo brơi ƀing ta mah anŭn jing tơlơi ƀuăn. Hiam klă, tơpă ƀơi anăp Ơi Adai. Dua dŏ jên anai ñu wir, ƀu hmâo kơ ƀu. Tơlơi anai, kiăng kơ sĭt ih, tơlơi khăp ñu tơl anai rŏng lăng. Yua mơ̆n hăng jên anai, dua gih ƀuăn. Khăp rơkơi khăp bơnai, hơdip hiam klă yơh mơ̆n. Jên anai gih mơ̆ sĭt hiăp tơlơi ƀing gih khăp, nanao hlak yơh mơ̆n. Hăng jên anai, kâo pơdah tơlơi kâo khăp mă Tơi Khin, jing bơnai kâo, ƀơi anăp Ơi Adai, Yang, Yang Ama, Yang Hiam. Amen. Hăng jên anai, kâo sĭt kâo khăp, kâo mă ayŏng Khin, jing rơkơi kâo. Kâo răng hăng dơ̆ng trao dâng ngây ngất, nghe trong con tim rộn vang chẳng nói thành lời. Cảm xúc thật tuyệt vời phút giây này. Tay trong tay nhau niềm vui như thế, hai con tim ta hòa chung tiếng hát lên nguyên ca. Nếu đó là nhiệm màu ước cho tình yêu đằng sau. Chúa đã chọn người này dành cho anh, mãi mãi trọn đời chẳng hề ly thân. Dẫu bước đường đời thời gian quá nhanh, nguyện cùng anh, hãy cùng anh bước chân. Dẫu sẽ gặp nhiều thật nhiều chông gai, hãy hứa trọn đời chẳng hề chia hai. Ước muốn nguyện thề tình yêu mãi mãi. Bao nhiêu thương trao dâng ngây ngất, nghe trong con tim rộn vang chẳng nói thành lời. Cảm xúc thật tuyệt vời phút giây này. Tay trong tay nhau niềm vui như thế, hai con tim ta hòa chung tiếng hát lên muôn câu. Nếu đó là nhiệm màu ước cho tình yêu đậm sâu. Chúa đã chọn người này dành cho anh, mãi mãi trọn đời chẳng hề ly thân. Dẫu bước đường đời thời gian quá nhanh, nguyện cùng anh. Lu hlâo, kơkuh pơpŭ bơni kơ Ơi Adai, ya pô ƀing ta đaŏ. Laih anŭn kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, Ama Pinh, wơ̆t hăng sang anŏ ñu. Laih dơ̆ng hmâo pơtô pơhiăp, laih anŭn pơtô brơi kơ ană bă ƀing gơmơi, laih dơ̆ng wơ̆t kơ abih bang ƀing ta mơguah anai. Laih anŭn kơ bơni kơ ding kơna Ơi Adai, Ơi Mơsen, pô tă pơkŏl brơi kơ ană bă ƀing gơmơi wơ̆t hăng sang anŏ ñu ăt rai pơkŏp hơbĭt mơ̆n mơguah anai. Laih bơni kơ abih bang ƀing ta sang yang, amăng chi hội, laih brơi ƀing ta, kơkuh pơpŭ ta hơbĭt amăng tơlơi tă pơkŏl sang anŏ ană bă gơmơi anai. Laih anŭn kơkuh kơ amăng tha sang yang, dua boh plơi, plơi Mrŏng, laih dơ̆ng plơi Tăm, laih dơ̆ng tha sang yang jum jăn. Laih anŭn gơmơi rơ̆k mơak mơak, tơdah laih kơkuh pơpŭ ta ƀing ih, laih pơkŏp hơbĭt amăng tơlơi kơkuh pơpŭ tă pơkŏl brơi kơ ană bă ƀing gơmơi anai. Giŏng mơ̆ng anai lĕ, ƀing ta glaĭ pơ sang, ngui hơbĭt, mơak hơbĭt amăng sang anŏ gơmơi, laih dơ̆ng mă sa ñam asơi, laih dơ̆ng mơñum sa čăt ia, ƀing ta mơak hơbĭt amăng sang anŏ gơmơi. Bơni kơ abih bang. Hmâo gah sang anŏ gah gơmơi mơ̆n pơhiăp mơ̆n. Kơ tơkai, tơkai. Hãy hứa trọn đời chẳng hề chia hai, ước muốn nguyện thề tình yêu mãi mãi. Bao nhiêu buồn đau rồi cũng sẽ qua. Khi anh và em nguyện không cách xa, mình cùng bước chung con đường sẽ bên nhau mãi mãi. Chúa đã chọn người này dành cho anh, mãi mãi trọn đời chẳng hề ly thân. Dẫu bước đường đời thời gian quá nhanh, nguyện cùng anh, hãy cùng anh bước chân. Dẫu sẽ gặp nhiều thật nhiều chông gai, hãy hứa trọn đời chẳng hề chia hai. Ước muốn nguyện thề tình yêu mãi mãi. Chúa đã chọn người này dành cho anh, mãi mãi trọn đời chẳng cả hai, ước muốn nguyện thề tình yêu mãi mãi. Chúa đã chọn người này riêng Chúa đã chọn người cho anh. Nguyện thề mãi mãi. Và câu chuyện ấy sẽ mãi mãi nguyên vẹn đến tận bây giờ và mãi mãi ngàn sau. Thưa quý vị thân mến, cô dâu Bùi Hà Khiên cùng với chú rể Rơ Châm Việt của chúng ta ngày hôm nay cũng không nằm ngoài lệ ấy, thưa quý vị. Chính cái tay thân thiết của ngài đã kết thống cho tình yêu của hôn nhân rất tuyệt vời và hạnh phúc của đôi vợ trẻ. Thưa quý vị, chính lý do đó mà tôi muốn nói đến tất cả quý vị. Đến giờ phút này, đôi bạn trẻ của chúng ta đã quyết định nắm chặt tay nhau, đã chèo lái cái thuyền được cập bến bờ hạnh phúc. Còn một nửa cuộc đời còn lại đó là hôn nhân và tình yêu. Và bây giờ chúng tôi không để tất cả chúng ta chờ lâu hơn nữa. Xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng hướng ánh mắt nhìn về phía cổng hoang phòng đại tiệc của trường 3 chúng tôi. Và cùng dành một tràng pháo tay thật lớn hơn nữa, thưa quý vị, để chúng ta cùng chào đón hai nhân vật chính của chúng ta buổi ngày hôm nay. Đó là cô dâu Bùi Hà Khiên cùng với chú rể Rơ Châm Việt. Xin trân trọng kính mời. Về cho rừng mòn, khi em đã có ai, em đã ước mình được làm cô dâu. Hằng đêm em luôn nguyện cầu được yêu anh suốt đời. Xin Giêsu Chúa minh chứng cho tình ta. Giờ thiêng liêng đã đến bên em giây phút này, bước giữa thánh đường hoa. Quý vị thân mến, cô dâu Bùi Hà Khiên của chúng ta với tà áo cưới rất lộng lẫy và rất duyên dáng và xinh đẹp. Và đằng sau của cô dâu chúng ta đó là chàng trai lĩnh lạng phong độ đẹp trai, đó là chú rể Rơ Châm Việt. Họ đã nắm tay nhau, họ đã tỏ ra nụ cười chặt chẽ nhất để cùng về với sân khấu tình yêu. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giêsu hằng ở bên, sẽ che giúp chúng con thuận phục nhau luôn luôn. Kơkuh bơni kơ Ơi Adai, blŏng abih bang mơ̆ng mĭt anai. Kơkuh bơni kơ ding kơna Adai wơ̆t kơ rĭm čô ayŏng adơi anai wa tơm dra tơčĕ, sang anŏ phrâo amăng hrơi anai. Dua čô tơm dra ƀing ta hăng pran jua ƀơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak, dưi đĭ đơ̆ng ƀơi anŭn glông mơ̆ng mĭt anai. Laih anŭn ta ƀu bĭt ôh ƀing amĭ, ƀing ama, ƀing hmâo tơkeng rai kơ dua čô tơm dra ƀing ta. Laih rong, kiăng kơ hiam drơi jăn rơnŭk rơnua tơl hmâo sang anŏ hrup kơ hrơi anai. Jing pô mă hloh kơ abih bang ƀing ta. Rơkâo ƀing ta tơjum kơ blung hlâo kơ gah sang anŏ đah mơi ƀing ta. Rơkâo kơ met kơ Sơr Mlei hăng kơ neh Bùi Tel, ƀơ̆ng plơi Ia Tong, Ia Grai, Ia Lai ƀing ta. Laih anŭn kiăng rơkâo rĭm čô ƀing ta tơjum mơ̆ng bĭt kơ rui ra kơ ñu mơ̆ng kơ plơi Mrŏng Yŭ 1, xã Ia Ka, Čư̆ Pah, Gia Lai. Rơkâo kơ met Rơ Châm Yut hăng kơ neh Rơ Châm Run, đĭ rơbĭt hăng ană bă ƀing ta mơ̆ng mơnit anai. Quý vị thân mến, hôm nay, trước sự chứng kiến của Đấng Tạo Hóa và tất cả quý vị anh chị em, đây là một điều tuyệt vời nhất, đặc biệt hơn nữa hôm nay, sau đây thay mặt ban tổ chức của chúng tôi xin bằng phép sẽ tuyên bố buổi lễ vu quy của cô dâu Bùi Hà Khiên cùng với chú rể Rơ Châm Việt. Xin bằng phép được bắt đầu. Mặc cho thời gian vẫn nhiều điều đổi thay. Kơkuh bơni kơ Ơi Adai, truh mơnit anai rơkâo kơ sa čô pơala sang anŏ. Kiăng bơni biă rĭm čô ƀing ta ƀuh ơi kơ lăng tơčĕ mơnuih klă, yua tơlơi ƀing ta khŏm truh amăng anih anai. Rơkâo kơ met Sơr Mlei. Blung hlâo pơhiăp jing kơ kơkuh bơni kơ Ơi Adai pô hrih pơjing rai kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Laih bơni kơ ding kơna Ơi Adai pô hmâo pơkă pơkol pơjing pơjơ̆ng brơi kơ ană bă ƀing gơmơi. Laih bơni kơ abih bang ƀing gơyut gơyâo hmâo bruă hrŏm hơbĭt amăng sang Ơi Adai prŏng. Laih anŭn kơkuh bơni mơ̆n jing kơ abih bang ƀing tha sang yang plơi ataih jĕ, ăt rai hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt. Laih dơ̆ng kơkuh bơni kơ abih bang ƀing kơnung djuai amai adơi, plơi ataih jĕ, neh wa neh mon. Hrơi anai ƀing ih tĕ bruă rơngiă hrơi ƀing ih rai ngui hrŏm hơbĭt amăng sang anŏ ƀing gơmơi. Ană bă gơmơi jing kơ pơdơ̆ng sang anŏ phrâo hrơi anai. Gơmơi ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ôh, kiăng kơ pla glaĭ hrơi mông ƀing ih rơngiă. Samơ̆ gơmơi kơnang kơ Ơi Adai pô pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ ƀing ih, pran jua suaih pral, laih dơ̆ng mă bruă đĭ kyar, laih anŭn bơni kơ abih bang. Kơkuh bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ dua sang anŏ phrâo. Ñu tơlơi mĭn prŏng hloh kơ rĭm čô ƀing ta anăm pran jua kơ ñu. Ƀă ta thâo krăn ñu hiăp ĕp đôč, biă đôč samơ̆ anăm pran jua mơ̆ng tơlơi ƀing prŏng hloh kơ abih bang ƀing ta. Ta hmư̆ ta tŭ čuh lĕ mơ̆ng kơ tơlơi bơni kơ sang anŏ. Rơkâo ƀing ta hăng pran jua ta pŏk tơngan prŏng lăng, kiăng mă pĭt kơ amĭ ama dua lĕ sang anŏ phrâo mơ̆ng rơnai. Kơkuh bơni kơ Ơi Adai, kơkuh bơni kơ sang anŏ, kơkuh bơni kơ rĭm čô anih wa ƀing ta mơ̆ng anih anai. Truh anai, rơkâo kơ rĭm čô ta đĭ hơbĭt ƀơi anăp anai. Kiăng ƀing ta mă ngăn, pơlir hơbĭt amăng hrơi mơak ană bă ƀing ta. Ăt čơnăn ih čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai, blan anai, thŭn anai. Kâo thâo sĭt. Ană bă ñu mơ̆ng tơlơi khăp. Kiăng čăp amăng sa boh tơtua. Kiăng ba amĭ ama dua lah. Amăng tơlơi mĭn bruă ngă. Kiăng kơ ba tơlơi khăp kơ ană bă kơ kơ. Nanao kơ kâo blĭ. Mỗi đêm, phút giây làm người chồng yêu em. Kơkuh bơni kơ Ơi Adai, kơkuh bơni kơ rĭm čô ƀing ta, lĕ kơkuh bơni kơ sang anŏ phrâo. Truh mơ̆ng anai, ƀing ta kơ čơ̆ng laih ƀơi kơnơ̆ng glông anai. Rơkâo rĭm čô ƀing ta kơnơ̆ng ƀơi kơnơ̆ng ană muai kơnơ̆ng ba. Rơkâo biă ană bă ƀing ta. Quý vị thân mến, rất tuyệt vời. Và hôm nay chính ngày để kết thống cho tình yêu của đôi bạn trẻ. Đôi rời họ nói với nhau rằng, dưới sự chứng kiến của Đức Chúa Trời và quan viên hai họ, mà bây giờ tình yêu của họ được chín mùi và kết trái, thưa quý vị. Và đặc biệt hơn nữa, đôi bạn trẻ của anh ta đã thẹn thùng nói với cô dâu rằng, anh muốn đòi hỏi em thêm lần nữa, dù có bầu trời trên phú hòa vì sao, dù có toàn thế giới với tài nguyên giàu có, nếu em là của riêng anh thì anh sẽ mãn nguyện vô cùng. Thưa quý vị, để minh chứng cho tình yêu thật đẹp ấy, và chúng tôi xin mời chàng trai được Trần Việt cùng với cô dâu Phú Hiệp Khiên sẽ cùng nắm tay nhau hướng tới chiếc bánh vô quy. Và tôi và tất cả quý vị chúng ta sẽ cùng thấu hiểu được rằng cái khoảnh khắc này đôi bạn trẻ của chúng ta đã kết bánh, có nghĩa để nói lên rằng sẽ cùng chia sẻ niềm vui, niềm ngọt ngào cho đến mãi mãi sau đây. Vâng, xin cảm ơn cô dâu Phú Hiệp Khiên cùng với chú rể để cho biết rất tuyệt vời đã kết bánh, thưa quý vị. Và cuối cùng tôi cũng mang phép thay mặt cho nhà hàng tiệc cưới Tuyên Ba và tất cả quý vị quan khách và đặc biệt hơn nữa những người thực hiện chương trình trong buổi trưa hôm nay. Xin chúc cho hai em và kể từ khoảnh khắc này và sẽ mãi mãi yêu nhau trọn đời. Truh mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ Ơi Adai, ƀu hmâo hơget ôh kiăng kơ mơ̆ng rŏng tơlơi ƀơ̆ng huă, mơ̆ng rŏng tơlơi tŭ čưm, mơ̆ng rŏng tơlơi tŭ mơnum kơ abih bang ayŏng adơi ƀing ta amăng hrơi anai. Kâo chúc brơi kơ dua čô ană mơnuih ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai, blan anai. Hăng tơlơi khăp, nanao, nanao. Truh anai rơkâo kơ dua jih, ngă ta sa pŏk bơnga, laih nao ƀat hăm amĭ ama dua glah, kiăng nao ƀơi kơnơ̆ng ană muai, rĭm bang, ƀing ih wa ƀing ta kiăng kơ čŭt hơbĭt amăng hrơi mơak, sang anŏ phrâo ƀing ta amăng hrơi anai. Trọn vẹn hơn trong ngày cưới của đôi bạn trẻ. Vậy một lần nữa thay mặt cho nhà hàng tiệc cưới Trung Ba xin chúc tất cả mọi người sang năm mới và ngon miệng hạnh phúc, tràn đầy niềm vui. Xin gửi tới tất cả quý vị quan khách, anh chị em đã có mặt tại đây một ca khúc được mang tên Chúa mong anh về. Bao năm qua anh đã cách xa nhà ngài, anh đâu hay Chúa yêu thương anh nhiều. Chúa đến thế gian vì chính anh chịu hình trên thập giá đớn đau ngày mai. Chính huyết ấy Chúa đã xóa bụi tôi rồi, để chuộc anh đến nơi thiên đàng. Nhưng anh mãi hững hờ cách xa Chúa hoài, hãy lắng nghe Chúa đang gọi mời. Còn chần chờ chi anh hỡi, đường đời này chia hai lối. Hãy quay về, riêng Chúa vẫn yêu thương đời anh, vẫn chờ anh khi mưa gió, vẫn chờ anh nơi chốn đó, vẫn yêu anh đến suốt đời. Cho dấu năm tháng trôi, cho dấu bao phai phôi, yêu dấu Cha vẫn đợi, đợi anh về. Chúa yêu thương anh nhiều. Chúa lên thế gian vì chính anh chịu hình trên thập giá đớn đau ngày mai. Chính huyết ôi Chúa đã xóa bụi tội rồi, để chuộc anh đến nơi thiên đàng. Nhưng anh mãi hững hờ cách xa Chúa hoài, hãy lắng nghe Chúa đang gọi mời. Còn chần chừ chi anh hỡi, đường đời này chỉ hai lối. Hãy quay về, riêng Chúa vẫn yêu thương đời anh, vẫn chờ anh khi mưa gió, vẫn chờ anh nơi chốn đó. Vẫn yêu anh đến suốt đời, cho dẫu năm tháng trôi, cho dẫu bao phai phôi, yêu dấu Cha vẫn đợi, đợi anh về. Cần chần chừ chi anh hỡi, đường đời này chỉ hai lối. Hãy quay về, riêng Chúa vẫn yêu thương đời anh, vẫn chờ anh khi mưa gió, vẫn chờ anh nơi chốn đó. Vẫn yêu anh đến suốt đời, cho dẫu năm tháng trôi, cho dẫu bao phai phôi, yêu dấu Cha vẫn đợi, đợi anh về. Cho dẫu năm tháng trôi, cho dẫu bao phai phôi, yêu dấu Cha vẫn đợi, đợi anh về. jăn kơ ñu. Khăp Yêsu hơdip nanao kơ ñu. Nao bĕ ta rai ñu hăng hơ̆k, thâo Yêsu hơdip kơ ñu, khăp kơ ñu. Ta khăp Yêsu, kơ mơ̆ pơnơ̆ng tui khăp, ñu khăp ta, djai pơplih ta. Nao bĕ ta rai ñu hăng hơ̆k, thâo Yêsu hơdip kơ ñu, khăp kơ ñu. Khăp Yêsu, pơyơr drơi jăn kơ ñu. Khăp Yêsu, hơdip nanao kơ ñu. Nao bĕ ta rai ñu hăng hơ̆k, thâo Yêsu hơdip kơ ñu, khăp kơ ñu. Khăp Yêsu, kơ mơ̆ pơnơ̆ng tui khăp, ñu khăp ta, djai pơplih ta. Nao bĕ ta rai ñu hăng hơ̆k, thâo Yêsu hơdip kơ ñu, khăp kơ ñu. Khăp Yêsu, pơyơr drơi jăn kơ ñu. Khăp Yêsu, hơdip nanao kơ ñu. Nao bĕ ta rai ñu hăng hơ̆k, thâo Yêsu hơdip kơ ñu, khăp kơ ñu. Ta khăp Yêsu, kơ mơ̆ pơnơ̆ng tui khăp, ñu khăp ta, djai pơplih ta. Nao bĕ ta rai ñu hăng hơ̆k, thâo Yêsu hơdip kơ ñu, khăp kơ ñu. Trên đồi Gôlgôtha, trên thập giá xưa, Ngài đã gánh hết bao tội lỗi tôi. Ông đinh bánh lao, con trời lạnh cao, vì cứu thương đớn đau, bao thập tự cô đơn rước trên. Vì yêu thương thế gian, Ngài đã gánh hết bao nhọc nhằn. Để giờ đây tôi nhận được cứu ân. Lên với đồi Gôlgôtha thật gần, khi nhân loại đã đón Giê-xu. Lên với đồi Gôlgôtha ngàn lời, tận khi đau đớn Giê-xu đã Có phải sao rừng sâu vào hông Chúa, có phải máu tuôn ra từ bàn tay, ơi chỉ những ước mơ nhục nhã đời tôi. Chúa đã chết cho tôi được yên vui, như bóng đá tuôn ra giải tôi ơi. Chúa đã kháng tôi. Đôi tim hân hoan say đắm hát câu tình yêu tuyệt vời. Và giờ đây hết trong tay nguyện ước cho tình yêu đôi mình. Cầu xin Cha yêu thương nguyện Ngài chứng cho lòng con. Này người yêu hỡi, anh xin nguyện mãi yêu em, sẽ luôn yêu thương người mãi trong đời. Dẫu mai này buồn vui sẽ đến, thật lòng anh mãi không đổi thay. Người yêu hỡi, anh xin nguyện mãi yêu em, sẽ luôn vâng theo lời Chúa khuyên dạy. Dẫu mai này gặp bao khốn khó, nguyện xin Chúa dẫn đưa chúng ta trọn đời. Mùa xuân, niềm hạnh phúc ấm áp dâng ngập ngào. Đôi tim hân hoan say đắm hát câu tình yêu tuyệt vời. Và giờ đây anh trong tay nguyện ước cho tình yêu đôi mình. Cầu xin Cha yêu thương nguyện Ngài chứng cho lòng con. Này người yêu hỡi, anh xin nguyện mãi yêu em, sẽ luôn yêu thương người mãi trong đời. Dẫu mai này buồn vui